Vyoba bibagora kudandaza ngo mushike ku nyungu ishimishije, canke biragora nuko mushobora kuriha bimwe vyankenerwa mu rudandazo rwanyu? Vyoba bibagora kuronka uburyo, ibikoresho canke ibindi vyankenerwa vyotuma urudandazwa rwanyu rutera imbere, ruzane umwimbu bashimisha? Vyoba bishika mukarengerwa n'akazi nubwo mwaba mufise abo mukorana? Kugira mushobore gutorera umuti izo ntambamyi ndetse n'ubundi bwoko bw'ingorane zijanye n'urudandazwa ata buryo busabwe, Bujumbura Business Park yatunganije inyishu zuzuzanya kandi zuzuye zigizwe no kungura ubumenyi n'ubuhinga uwikorera ivyiwe n'abo bakorana mu kazi, gushiraho ihuriro ry'abikorera ivyabo kugira bungurane ubumenyi n'iminyuro yo kugwiza umwimbu, gutora imikenyuro yo kongereza imitahe. Ubumenyi n'ubuhinga: turungura ubumenyi n'ubuhinga abikorera ivyabo bubafasha kugwiza umwimbu, tukanabafasha kuronka serivisi z'abahinga. Ihuriro: turashiraho imyanya aho abikorera ivyabo bahura, bakaganira, bakanungurana ubumenyi n'ubuhinga. Turanabamenyesha amahirwe yuguruwe ndetse no kuronka amadokima atandukanye bakoresha mu rudandazwa. Imitahe: turafasha abikorera ivyabo gushiraho ubuhinga bwo gukora urudandazwa kugira ngo ibikorwa vyabo birame. Turabafasha kandi no gutora imikenyuro yo kongereza imitahe. Kaze ku rubuga ngurukana bumenyi rwacu, muronke inyishu mukeneye kugira mutsimbataze itunganyo ry'ibikorwa vyanyu, mwongerereze ubumenyi n'ubuhinga abo mukorana, mwongere mufate ikibanza ciza ku isoko mu ntumbero yo kugwiza umwimbu.